Mwachomorigereria Obosongo Vibes Network lero nigo twikire chinsemo chia haiga akoro Nyakoe town yotirake kidogo. As you can see, this are rental houses iga omwana narega igoberega konga keresi mikaka for the past 3 weeks narege South Mugirango nare konyara gochega lakini atebiri embra netwa ngo ikangi kaiga lero ntegerero omwana oyo nkiabwate omwana oyo ganyorta max 360 and above akarangerwe skuru ya Cardinal Otunga lakini chibese chia moborire koru January abana bakaripota tia sukuru ereta na gotacha class kakasungura intuntoriko kaba cases ya school fees lakini this particular case go kyanderetia mariga ekerango getegerera ekiagera mamo mwabo gare single mother negasi ago kora is just all jobs eri kora is school fees intwege ndo tokorigere no mwana dagete ko so mwabo moinaria asiba komboete ndatema gotegerera story aye ngakiere kurwabo abagusi bari mu bwata mabera omwana oyo mambinere governor omwana mambinere president omwana mambinere omubunge omwana mambinere journalist bunanche tubwaterana torogo sinagende school oroje January February March April May torigerere to June tana gotacha class simply because aete tamatemu lakini school fees ya moborira batemire always possible imezindikana aiga igonde a constituency ya Kitutu Church South igobono tagetenda ategere kaka into chikes cheto nyingano kwagaja chinyomba amangana ya marwaire mangana ya school fees yetu anyorete to ko overwhelm ndorigo cover lakini asenge njo mwana yore mandigiri in person chiwiki sataba gusiba minto kaka nate abagongo chaiga netwa oroje mbure gotwa ya magena netubunera atwe ngichaiga ndamotegera nandige kunyarikana nimanyeta abantu bari skari mwanje tamasoma bagusi nabogo ntomere bikoroto ondantomere uniform ondantomere sanduki ondantomere sabuni yo wesibia ondantomere school fees to make sure nga by Monday next week omwana ya so school igona achakire kake karo mwana kobere sikonkorora bobe naende karo mwana buno yakondigi ni person yakongiteresi michi wiki sato chingima igona ranga kaka tigansamba manyinga ngiche so mwabontegere story enga kiere kai yore ba biyande na soira yes bancho morire buna na ikraiga. This is the house, get a single room na bamenyetaiga obusiba minto kaka ngo tarande mechi naende ekera go ikirasa na bokoranga indeed muntu nabaganire go konywa ekera kurigirira environment yoka no enaye nabokorera mariganga yes umuntu naro odiserve tikwa wobokonya musubati yoyo go bandigiri sana menitafuta sana yagera ngichaiga kuna ikaransta iga bwato mwana uri nyomba not a bright child mwana mungaini oitira matemu but umwancho murigire when you look at this house nyombe yegere single room gaiga okwegena musubati yabwate woka aso mwana oyo itira matemu kiagera ekero mwana asomire mambiri tangani nero kumurusie nyombeye amwire nyombe nene mambia nero kumugorire gekoro tekia mambi nero kumugorire yangengia naende mambi omwana oyo nero gokonya ekinyoro kakonya mama tansometi kangotinde iganya koe ekero mwana asomire igaro yugwe community igaro usi egente kenene ntagete totarategera omugano gumusubati ikiagera nonyeti ndategera omugano yekero so in this house naboko rango bokonyi mbutakira igo bonene erinerio mwana ura igagende skuru asome mambi che konyoranga kakamba nkonyete na inchenga soma jinse joko nyora kari kudrive gusine gari yaye osaka rumunyagitale in one of the hospitals in Nairobi Kisii County go anywhere arobo sibwana tebanga yayo mugako yo seswa itukerimo na nkonyete baba mbiyure tago ichana senkoro ekiagera byon sinko nyari kana bire ono ntege tokwane nerio gitigo otige go ichana tugana ni okwane nerio ge ongera singa kyokoroku spora ke muntu aiga mwao gusego komboete no komboete nkanga
Nkabo iburu. Nkabo iburu mara. Marani aria. Kiarenya. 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 Abana bali ngubwa. Batatu. Batatu. Mwana nene royo kanda form 1. Noyo kabiri. Totebia ngo bono ngaki umugano uri bo mwana oyo kanda form 1. Umwana na bali ngo mungaine kurunse. Kuta nero gutanga ndi none skule ngata gutangana. Akobera namba 1 2 3 chini ngabo no akobera kati yao. Ono kuna akata matema ya class 8. Na baetete. Kanora max 361. 361. Kurskuru. Yote. Yote prema. A public school. 361 a public school. Ono buna nyore ta max yayo. Ono na bwate besa so bwenye school arangire tukuna ari kumoire. Ono ngarengera ria irore. Na rengera ria irore. Titicha kanga kiresinya gante yaya muntu nare gabu ngo gotomera yani ngo mwe namba yaye mukwane nere. Muntu yakanga kiresinya tugakwana nera kamburi mone na maxi arenga wate ngamwera sa kamburi na kiorengerere tumuta indete irore timbwati besa. Akabata kamburi inkyo tagete nanda chikonyora kuruga kwetania maxi yaye. Ngamata ibana nasingi nchonta bwati chibesa. Pagante ingo tema bali. Muntu itachiti ko ngakera simia sobweni. Twaba biru bali ligacha ligasoko mutinyo gatatu taresa. Korukade. Kari notunga. Boys. Ana kana nanyora liru beli. Tukaba tukunya gukwana madam akange namba gete. Tukunya gukwana na first grade. Ngusimo ko mu MCA. Twakwanire skuru gasi agante yayo kutibo mwana yitiganya gusoma no ticha form 1. Skuru ke gosieku ngotare ruore. Skuru ya siekiri. Ya ibono rietiga tiwani gwike goru ande first grade mo inyori mate ibantu bali kwanta etwa chagontara mbana okora bana guchagontara. Agante isawa tiganda akwana na barabo. Agakwana na barabo litukuri aringeria Friday. Friday yeyo na matanga na arenge kwanda. Akanga keresi agante yabantu balindera batagete kucha tatiga bono chinsa na kesimie yarimete ngamate yaya enanye iromo yari enanye beko morero korenge yanda yari mantamanye ndamanyete ante sawa Sunday to basa kurusiko gabo abantu abungo kora bali kucha bali kutara Sunday ngabuta gitari kimatindo chumoto kamwa keresi mi ante chaba kucha saine ngamwa keresi mi chire saa 7 ngamate abantu rwanda itbari kucha saine mbaracha kante itiganda araba kwanira ngatiga ikasa kumi ngamwakira kana namwakira tachi kuimoke ande ngakiria kabiri esimirie kande kaba mteja ngatiga ngachanga ka kitu kama saa moja iga saa moja nalia bwata gante inga yaya enamba nere gaigango kungo gotomera mambi eyari ngebono mande namba nere gaigango gotomera alafu mukwane no muntu uyu agantumire nambi ngakwana no muntu iyo tugakwana nereke mambi chire saa 3 aganda igwe kamara bango kwandira ichi nzirende ngarenga ichi weli akonga ante yu mwana chumaina akoreke atokesko iribana tokwana no muntu ichinza hete chamara gobaga saa 12 ngakesi nitachi kuimuke ngarenga ichinza chindora nyore ne gari mare ngatiga ngaka saa 1 saa 1 na rimwe akreta gante ngayaya ronkwanda ne prosi chabona ngasende prosi chego nanda agontige nande mbaketa mwere ekagera bano muntu getaga connect gochiase aba bakorwa mu MCA bano tokanda togakwana na barabo nabo tokonya kugwasiriana gocha mbaka ritiko riare arafu bano mwana oyo tata getaso bwenge day school asingenza akorete biya abana bali bakorete na barabo baka bali banyoreta magisi amakepi aba akorete pachete chipoding bakairche school chingi bona agateba kadi nakorete atagete nero rire ere ange bona tokanda kadi no bono Friday tokanaramba bwate sheregete mbachi gotwatende byo bagante yo kwandwira ne Monday ngagenda tugakwana irende tugakwana na baba kamburi eresa ngo ngabaeresa bakamburi mwana yonya watende school ngende ngabate ya tanya gwatende bakamburi bona nakyo taitenga mate ya mwarenge gwanja umwana yakoreke asoi lakini besa chite chitingora tiki timbuati kerinda anyoregeke
na kie kinda bagi korenda ngaro mwalimu gwanzira kampuni no bwata shopping principal ana tim principal igari kirege no mugara tatiko itu account meeting ane deputy amugusi kadi na we school agantebi sai no nyare ko no bwata shopping kama taya sai timbwatike ndo orantike ndara kusini nteme chumaine kusini nyore kende chumaine yarenge goro tugatema kugwashikana n'abamuri abo bo MCA baganteire ndengo tema barere rero mwana ari kuripoti rero sako wana nabo tukunya gukwana bante ikurati umuntu nato wa keresini mpaka rero nari bangena nde chinsa chiriba chinsa gete bangakira cyaringe sana nega bante ye namba nire bako yani bagutumye namba yani gusya simuri baba pole mwana utana gutaje school tarata kuri January kuri mutinyo gatatu paka bono etamunko aerere tana gukirasi kya muntu amagis 361 school card notunga irube mu bwate mwachite mwako ne principal no nyonyoriru naira ne school abuna ubang'eteri baga mbako mwalimu getong'eteri baga ntebe timna buno gocha no mwana uyu ochiche mbako obisi yanega asengecha sena chete no obisi ya principal including school fees na shopping chibasere ngokanete meta bantu bari batotegereta na ni video to kumanya ngotegereta ba you never know encherenya sa kwa bintu bia eto kumanya chibasere ngotegete bona karatwa shopping in school fees how much eya ekaratwa gete kwerende ya first term abagwa kana 20,000 ine fees yoka alafu shopping twagete ko ruisiko eya isiko yoke koira 9,400 bana we 9,400 alafu njira togwa kana chie kwerende chi uniform chiriba akwenda kwa egume chi cover 14,500 ekero wake sabu chibese chiko cherenga Jones bono ekara to rusitie kwende ya first term tukabeke ya second term school fees ya second term ego cha yono mwalimu atete abo chakara second term ngakia uchuka be syllabus ya first term mona tachiti kongeresa ngana kingo kora kwerende naki yani gusenga kana school fees na matetinga kiringo nyore kana kingo bagingolenda aganja one kera wakire sabu yao shopping yonspi na kirege ustora akasabu one kera na ekera ngwa kire yani to kumanyanga toto school fees shopping nini mwana ende school for first term chibese chinira ngachiko ba mtoto tenda ra kesabu Majumuriria, this is the letter. Korea Terrestrial Primary School. A primary school kid scoring 361 marks. That is a university material whether you like it or not. 361 from a primary school. Oino mwana mongaini wetani abantu abangai. Bagusimbare mu bwata mabera. I want us to rescue this woman from the stress she has. And I know it's possible. Ntagete onyererie kunyarika nabo gusiba minto umwana oyo lero Tuesday se Wednesday umwana oyo aba gusiba minto asama abera alinya saba ete I know ndetayo bwate beze no we commit all of us elinde litorore ngari ruberi ya card no tunga musocho obuya tali fair asomo ngino ya menyete ne school ni inside just a few meters away from a house kini nkeri nyomba atora onie no rigeriga kwanza akurara inseta kwa kinonye ni gitanda abantu bamini she sleeps in this house no mwana lakini omwana osome irobotaka ororobotaka mamu mwababwate osome etire we don't want to kill the morale yo mwanafunzi yo mbwate riruberi ayegai there's nothing we can sell here mano yagende school nabo gusiba minto all of us we work together Monday egari nimbwate kaka inche nimbwate egari inu just do for me shopping ekera tuwake sabu chibes chonsi pina shopping in school fees ye tamwe ye second term ejikota 50,000 Kenyan shillings aba kusinima etenga nyasaye ko bakunare we give beyond this omwana na mwaka ne school fees yo mwako muhima the whole year from one
iragenda asome chigotoka tu akangonya form tu aenda asome go say from here we can get even a sponsor aje tokwa school account tokwa ene number ye principal you keep depositing this fee on a yearly basis wona nyasara kwenye whatever you decide kaka I'm here for you mogo takachia account number che school they are here mogo takangende nkore shopping ngiro mwana yari bosongo mokore shopping nande muirane ne gari ngore meito ngore uniform every kaka I'm here I am your servant so please tokonye muswati oyo airo mwana school it's not good mwana wa 361 marks kobera isiko a whole term toro tore moyo tokwa yana okusiba minto really amasoma naro to wa advocate baba ntegete okugani kwa ngurukyo bantu bali bagotegerera tari bagusiba mino bali bagotegerera tari igiri kamera eri obatebi okugani kwa ngurukyo mwana agende school just that thank you tiba stoko lin 50,000 omwana agende school so enamba yane kaka noerensa we've done this before send 50,000 shillings, send 20,000, send 10,000, tomachiri busano, tomeribu, kidogo kidogo, hujaza kibaba. Umwano yo aiwe a colorful admission to Form 1. Nonyene ere, nakagocha kosomanga, abantu bagerete nga koyu, mpantu gitu. Manjo morigeria, this is the student. In fact, igata makuru nyomba, situwale ko korama ujiano na mamu mwabo. Usilie baba sawa. Nojenga alego maisaba litikese nkorera na but we hope Mungu atamsaidia. So this is the young bright boy who scored 361 marks. Sitaki kumpatia ongea kwa sababu mnaelewa igari under intense stress, yeah, but we hope Mungu atatenda. Sawa baba? Usilie sana. Nyasaye korali nchira. Tunaelewana? Don't worry. Tikato sabere video ya. Mungu akifanya jambo sintarudi tena kukutafuta. Sawa. Aba ligeli ba minto asanteni sana Nyasaye tikabaseni and we hope I want to call upon ntobwate obviously ya member of parliament ya Kitutu Church South Honorable Kibagendi ntobwate the Kisii County Governor Honorable Simba Arati ntobwate our very own cabinet secretary for education Ezekiel Machogu ntobwate a county woman representative Okurgudoris Donya ntobwate MCA yaga ntobwate a senator Onyonka. In fact kurwaso mwano yale is a walking distance pako Senator Onyonka. So we call upon all these leaders kamora anche nimaite video ngo baikirere tushirikiane kwa pamoja by Monday omwano oyo sitaki kumuona hapa nje and we hope God is doing something. Nyasaye tikabaseseni as we unite to save this boy aruisika gende skuru abana funzi ba mwaba bachiete kare stress yo mate na beko goro mwana arengera ribobe but we encourage him nga Nyasaye ngo korale njira so that aende shule. Nyasaye tikabaseseni asanteni sana.